E bishita na Aruba, mi tin ku bisa ta un momento históriko, pasobra nos a bin pa firma un zorgcontract entre Land Aruba ku Verslavingskliniek Brasami. Esaki ta brinda e oportunidat pa nos por duna servisio na un grupo di kliente basta speshal. Esaki ta un grupo di kliente ku ta hopi bia ta lubidá ku ta e hendenan ku tin ta e na e último fase di adikshon, ku ta e klientenan ku un adikshon króniko severo. E grupo aki no ta un grupo ku por haña yudansa ambulante, dus nan mes no tin e deseo pa bisa, "Hey, mi ke yudansa," pero nan hopi bia no tin e motivashon, anto e bo mester di un yudansa, nos ta bisa gedwongen kader, dus obligatorio pa nan. Anto e ora e kli ku e zorgcontract aki, nos ta asina nos abri porta pa asina personanan ku adikshon króniko severo por haña e tratamentu obligatorio di mes na Kòrsou, serka nos na Verslavingskliniek Brasami. Ta un kos tambe mi ta kere ta hopi importante pa bisa, nos ta yama e personanan e persona ku adikshon króniko, no un adikto, pasobra bo bisa e palabra adikto ta sona manera e hende ta esei so e ta, pero e hende ta mas ku su adikshon. Adikshon ta konosé diferente fase, dus bo tin e fase promé di eksperimentá, kaminda bo a purba e òf e droga òf e alkohòl. Den e kaso aki nos ta trata supstanshanan so, no adikshon di komportashon. Anto di pasa bo bai siguiente fase ta uso regular, bo sa ratu ratu bo ta dal un biña, un biertje, anto bo tin despues e uso ku ta bira mas problemátiko. Anto despues di esei bo ta haña e uso severo, anto despues e uso króniko ku ta un adikshon severo. Na e momento ku e na tin adikshon severo ya kaba e no ta wòri mas ku su higiena, e no ta wòri ku su uiterlijk, famia, e relashon entre famia a bai atras, relashon di trabou òf skol a bai atras, anto e hende su focus ta primordialmente riba su adikshon. Anto e no tin inzicht, e no tin motivashon, anto e nan nos a bisa, "Hey, e persona aki ku ya kaba tur kos a bai atras den su bida tin un adikshon króniko severo."